S ya, Core i5 Gen 8. Ini baterainya, tipe baterainya 4830 mAh 57Wh, single slot baterai, single slot ini ya. RAM bisa di upgrade, satu slotnya itu onboard 4 GB-nya 8 GB-nya, terus di atas ini kosong, jadi bisa upgrade ke 16. Di bawahnya NVMe, ini Intel ya, ada slot SSD tambahan di sini, tapi ini yang B plus NK. Ini W1 udah pakai yang AC, dia 2 pipa pendinginnya.